Rijch'ariy hermanoy, k'anqa qaparishanña. Ari hermanay, kay programa qallarikunqaña. Diosmanta Uyarikuna. Ay, chirimushanqa, manchay chiri kashan. Chirishawan, alaw. Yaykuma, yaykuma, kay cocina ukhuman, pero yaku q'uñi t'impuchisunchej matecituta. Mateta t'impuchej hinataq noqa willasqayki uj cuentituta. Ima cuentituta chay kashanri, willaway ari. Pedritoq kawsayninmanta. Kay Pedritoqa uj wawa karqa, mayta phujllakuq karqa, rumisituswan chaqra patapi. Ajinapi papasonqa tatan rikhuykusqa wawanta phujllakushaqta. Achaypi piensaspa tatanqa mayta piensarikuytawanqa wawanta waqllarisqa. Pedrito, hamuy waway nispa. Ya tatay nispa kurisqa kay Pedrito wawanqa chimpaykusqa. Kay hamuni tatay nispa. Kunanqa waway llant'itasta apamuy. Uj sorpresata ruwasunchaq. Pedrito tajri may kusisqa imataq kanqari nispa. Kamachisqanta junt'aykusqa llant'itasta apamusqa. Ajinapi tatanqa ruwayta qallarisqa uj autituta ruwapusqa. Ay kay wawaqa may kusisqa qhawarisqa ari. Chanta chay Pedrito chay wawitaqa ayudarqachu tatanta? May kusisqa yanapasharqa, ñapis rikhuytaña munarqa autitutaqa. Tatantaq ñapis chaykamaqa carroceriataña ruwaykusharqa ari hasta t'uq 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 nishaqta martillituswan clavarisharqa. K'achitutapuni ruwaykusharqa ari. Ay, may kusisqacha chaypi yuqallitu kasharqa. Sumaqtapuni kusikusharqa. Ruwaspallapuni, ruwaspallapuni sayk'urpasqa ari. Sayk'urpaytawantaq puñuy ch'utusharqa, pachan puñurpasqa. Chaymanta tatanqa reparasqa. Warq'arikuytawan Pedritotaqa tatanqa kamaman apan chaypi puñurpachimun. Tatanqa siga ruwaykushallarqapuni ari. Chanta tukunankamacha ruwarqa? Tukunankamapuni ruwasqa ari. Puñuymanta wijch'ariytawantaq Pedritoqa wawaqa wijch'arisqa, qhawarisqa autoqa kama patitanpi kashasqa ari. Ay, k'achito pintasqita autituqa may alajitapuni ari. Kay autitukuna noqaypata nispa marq'arikuytawanqa maytapuni kusikurqa Pedritoqa. Entonces Pedritopaqqa mana yuyashaqtillancha chay autituqa k'achito rikhurqa pujllakunanpaqqa ari. Autunta rikhuytawanqa yuyarikurqa. Kunan kay autitutaqa noqa ruwakuni, llant'asta apamuni, tatay kamachawaqtin nisqanta ruwani. Kunanqa kay autituqa noqaqta ruwasqay nispa yuyarikuspa, yuyarikuspa may marq'ata apaykacharqa sumaq k'achito pintasqita. Chay tukuynin diata chanchis pujllakurqa ari, imaraykuchus chay autitutaqa recién primera vez payqa hap'isharqa k'achito autituta pujllananpaq. Ari, mayta kusiywan pujllasharqa hasta chay papa allisharqa tatanqa. Chay pampaspi ñankunas ruwaykusqa sayk'urpaytawantaq tatanwan wawanwanqa hampunku. Pedritoqa chay burro karunaman chaqnaykusqa cargawan hamushaqtintaq chay burro karunan watitumanpuni watkatasqa autituntaqa ari ajina hamusharqanku. Mana sumaqtachu watukusqa. Burro karunamanta autituqa p'itiqtaspa chinkapusqa. Chaymanta wasiman chamuytawan waturikusqa maytaq kunan autituyri nispa phaskarasqa karunamanta phaskarananpaq chinkapusqa autituqa ari. Entonces chay autitun chinkapusqachu? Chinkarpasqa ari autituqa, manaña kasqachu. Chaymanta llakikurqa manchayta kay Pedritoqa. Entonces tatantaq ri wawan iskaynin mask'amusqanku. Ari lamparitata p'irquchikuytawan mask'amusqanku. Q'ayantin chanta mask'aq rirqa chay ima llakisqachu karqa autitunmantaqa ari. Ari, may llakisqa wijch'arin ari, wijch'ariytawan hasta mask'amusqa maypichus chay qayna días phullarqanku autituwan chay ñankunitasta ruwaspa chaykunasta mask'amusqa manapuni tarisqachu ari. Wawanta llakisqata rikuspa chanta tatan ima nirqataqri? Sunquchasharqa, waway ama llakikuychu, tarisunchaq autitutaqa nispa. Pedritoqa wasinmanta lluqsiytawanqa mayta llakisqa, maypitaq kashanka autituy, maypitaq kashanka autituy nispa nej qhawariq maypichus phujllakunan chay lugarsitusta qhawarispa. May llakisqa kasharqa autitunmantaqa. Chanta Pedrito imanarqatajri chaymanta tarerqachu manachu? Pedritomantaqa yachaytapunichu munanki? Arí, yachayta munani. Q'aya willasqayki, kay kikin horasllatataj willasqayki.